Ia wir, croeso i bencampwriaeth golf y byd. O gwrs gwesog tefoel i bob un one Jack Nicholas o'na chi. Gen i Harry Saer Coed. Meddyliwch am hwnna. Mae'n bleser gen i gyhoeddi bod y rhaglen hon yn cael ei trosglwyddo yn fyw i bob cwr o'r byd. Felly, i'r rhai yn chi sy'n gwylio bore yma, ga i ddymuno bore da i chi. I'r rhai sy'n gwylio prawn yma, prynhawn da. Ac i'r rhai sy'n gwylio heno, good evening from Swansea. Ond beth am y gêm? Ond beth am y gêm a'r gêm sydd yn bwysig yn te? Wel, y newyddion syrdanol ydy mae pro lleol sydd ar y blaen, sef Adam Hugh Senior. A bod y ffefryn, sef Preis Edward Dent, yn yr ail safle, ond heb ddangos unrhyw awyd i ddisodli Adam hyd yn hyn. Ac felly... Dwi'n gweld yn anghys y tu ôl ni bod Preis Edward Dent ac Adam Hugh Senior ar fin cychwyn i'r rownd. Felly draw â ni am sylwebaeth ar y gêm at Peter Alice. Mae'n ddrwg gen i at Peter Alice. Sori fyna. Helo a croeso i dref oel. Dyma fi fy malwch. Wel, mae'r par olaf, licio hwnna. Ha, ha! Wedi cyrraedd y tŷ cyntaf. Ac mae'n edrych yn debyg mae Preis sydd wedi gychwyn y rownd olaf yma. O diar, be ddigwyddodd i hwnna? Dydy beth od na fydwch chi byth gweld y bel yn yr awyr ar y teledu. Ha, ha! Ond dechrau go Simpson oedd hwnna i Preis ma'n eom. A dyma Adam Hugh Senior i roi cynnig â ni. Hwna rhywbeth wedi styrbio fo. Wel, wir, twrch deiar dio. Sgwni gafodd o wadd. Ha, ha! Ac mae Adam am newid i glwb. Be neith o rwan, tybad? Wel, wir! Dyna chi dwrch mewn un o sgwel y sirioedd? Neu ysdech chi'n gwylio heno? Mol in one, de? Ha, ha! Dechrau da felly, Adam Hugh Senior. Dowch yn ôl at ni mewn 2 funud. Mae gynnau hwmar o gyda'r yn ymhen. Yr un hen esgus eto. Be? Naci. Cael slap ar ôl eisiau wrtha. O gen pwy? Gyda brydych Adam Hugh Senior am te. Hwna eto. Pam fod o'n pigon â ni o hyd wed. Just o fod ni'n byw ni ardd gefno. Mi gair bastyn yn ôl o cab. Neu ddim jaco di baw, dyn o fi. O be a ti'n neud fyny ma beth fynnag? O jyst rhaid o'm hen allan nes i weld os na nos ta dydd o ddi. O be di ta? Fydra i'm gweld. Nos yda i, dwi'n dal i weld ser. Dim ond un seren Elai. Yn lle? Mae'n istaw yn cw. Paid â ffalsio! Reit, as ti'n deud, be da ni am wneud heddiw? O dilyn y golf, te? Gei di gyfle i weld y golf ma eto, yn gei. Beth am droi'r le? I lle? Pen y foel na fy'n cw. Pen y foel? Pen y beirniad, di hwnna? Jaco! Paid â bod yn bold! Sori! O dyna ti di gwneud ti rwan, do? Mi fydd rhaid i ffalsio rwan. Mi fydd rhaid i ni fod adre ebyn 7 i weld dinas. Be? Y peth dwyieithog na ti feddwl? Dwyieithog? Ia, mae hyd yn oed i theitl i mewn 2 iaith. Be, dinas? Ia, mae yna dyn a cas na, does? Jaco! Joc!
Ia, joc dda. Ambros o joc dda. Na, chwarae teg. Tony, mae feddwl o. Esgusodwch fi. Ia? Newch chi brysio, plis. Da ni eisiau mynd yn ôl at y golf. Wel, am golf, da ni di bod yn sôn. Be? Ond actio di gwaith y beirniad, nid chwarae golf. Ia, da ni'n gwybod hynny, ond triwch chi ddweud hynny tho fo, ynde? Ia? Ti, Jacko, awn ni. Iawn wrtha, mi awn i weld y golf. O, o reit ta. Be nawn ni cerdded? Na, mi fydd ar underground y gynt, tyd. Drwg yn i am hynna. Ond yn nawr, yn ôl â ni at y golf. Newyddion diweddara Dref Oel ydy fod preis Edward Dent newydd fethu pyt gweddol hawdd ar y grin. Tram pytio mi driodd bigoi drwy'n yr un pryd ac fe gafodd o bogi. Ha ha! Ond draw ni rwan at Catrin, sydd am drio cael gair efo fo. O, diolch, Peter. Yma gyda mi mae Mr Praise Dent. Mr Praise Dent. Mr Praise E. Dent di'r enw. Mae ddrwg gen i, Mr Praise Dent. Y cwestiwn sydd ar wysleid nawr pawb ydy, pryd ydych chi'n ddechrau chwarae go iawn yn y gêm yma? Herio Adam Hughes Senior, neu i roed enw Cymraeg yno, Adam Hughes Hen, wrth gwrs. Wel, rydw i am Maristown y 15th, gan y beithio, bydd Adam Hughes Hen wedi cracio erbyn hynny. Mae pawb wedi sylwi hefyd bod gennych chi cadi newydd ar gyfer y twrnament yma. Oes, John ydi hwn. Dyma ei major tournaments gyntaf. Dyn clever. Hello! O, dyn clyfar, ia. Sut gaethoch chi'n aroliadau'r ysgol, John? Pass. Ac yn gristion da? Good God, ydw. Felly, dydd pwy ydy dydd Sul? Dydd yr... Ia, o'n i wedi clywed bod chi dipyn o dydd yr... Un cwestiwn i gloi, Mr President. Rwy'n sylwi fod John yn cario'ch clybiau chi yn ei ddwylo. Beth ddigwyddodd i'ch bag chi? Wel, y dau dy gwir, dyna pam geisi, John. Pam? Dwi wedi colli. Maggie! Ciao! Diolch, Mr President. Yn ôl atoch chi, Harry. Diolch, Catrin. Wel, mae pethau dechrau proethi draw yn Rhef Oel wrth i ni ddynesu at y 15fed. Meddyliwch am hwnna. A'r newyddion diweddara ydy bod president wrth i'n trafod ei gadi y funud hon. A'r sôn ydy ei fod o'n cysidro taro nôl. Dewch chi tai nôl mewn 2 munud. Oh, God, be wnau! Peidiwch y poeni, Mr President. Mae gen chi arian, mae gen chi dechnoleg, mae gen chi gefnogaeth, a mae gen chi, fi! Oh, God, be wnau! Rydych chi'n cofio'r llwyddiannau cafodd chi'n Panama Masters, Granada Cup, rydych chi'n cofio'r rhain ni? Yndw, ond beth am y Vietnam Open? Yn ti'n cofio hynny? Oh, quite! Dwi angen arweiniad. Wel, rydych chi'n greu. Dwi'n fel... Norm, ti'n swnio fel just y dyn dwi isio. Ti ma'n edrych yn bad o hyn, Carian! Norm, rydw i dy angen di. Rydw i dy angen di rwan. Mr. President, sir, cymherwch fi! Oh, Norm! Oh, sir, no, sir, no! Hey! At ease! Na i di omlad dros da i, Norm.
Well, Mr. President, Sir, mae ymladd I mi, fel y gwyddoch chi, yn gabledd. Ond, os da chi isio cicio'r cacas yn rhywun, a fydd i'r dyn. Oh, shucks, Norm, old buddy. Fel ddywedodd, Julius Caesar, cyn ymosod ar England, nil Taurus excretum. Dim tail taro! Oh. Peidiwch â poeni, Mr. President, Sir. Mae'n ger ni yn well na ger Adam Hughes hein. Ond sut ti'n gwybod hynny, Norm? Ni roddodd y ger iddo fo. Oh. Ond sut ti'n mynd I stopio Adam? Rhaid ennill, Norm. Well, gyda'ch caniatâd chi, Mr. President, Sir. Nac nac! Pwy sy'n Norm? Pat! Pat pwy, Norm? Patriot! Let's go kick your ding! Squad! Out! Croeso nôl I ryfel y golf, mam bob rhyfel. A'r newyddion diweddara ydy fod president wedi taro nôl ac y gall y gêm mynd i'r twll olaf to the death fel petai. Mae ddrwg yn ni, mae rhaid mi dorri at draws fy hun o fanna achos mae un o'n gohebyr ni am cael gair efo Adam Hughes hen. Felly draw â ni at Catrin Will You Go, neu fel y bydda ni'n ei galw I, Kate A.D. Rydw I yma gyda Adam Hughes sydd, fel y gwelwch chi, yn sownd mewn bunker. Gyda cymorth ein gadi, rydw I yn trio cael gair byr gyda go. Helo. Ellwch chi ofyn I Adam, sut mae o'n teimlo? O, mi fedra I atab hwnna I chi. Mae gynno fo nerve endings ar blaenau fysedd, a mae heini'n gyrru negeseuon fyny i'w freno. Gyda llaw, ydych chi'n licio magu? Hyn yn nhad I, diolch chi. Yndw. Am hwn I. Diolch I chi. Dyma Kate A.D. gyda Adam Hughes mewn bunker ger bag dad. Di wrtha, yr en Adam Hughes I hun, drychar a lembo. I'r oedd o gythral o sgwd I hwnna'n do? Sorry? That one, a hell of a scud. A dyna chi ar gynderthol gan Adam Hughes y fanna. Ond lle landi thi? Dyna di'r cwestiwn. Dyma hi'n dod. Mae di ni'n lamu. Wel. Draw rwan at Harry. Diolch, Peter. Ia, sgwn I o sath hwnna out of bounds. Falla medr ein gohebwyr Terry a Vivian dweud wrtha ni. Helo, Terry a Vivian? Na, dim gair, mae Tel Aviv yn dawel iawn. O, ond o'n ôl â ni at Peter yn y ganolfan glisfinio. Peter. A dyma ni ar y twll nesaf, lle mae President yn barod wrth y tŷ. Dyw, mae o'n ffyddiog iawn o hon, mae rhaid, achos mae'r cabi wedi tynnu'r polyn allan yn barod. Dowch ni weld be ddigwyddi. O, mae hon edrych o dda. Mae'n edrych yn dda iawn. Mae'n mynd I fod yn agos. O'i fewn! Mae President
dyma fflach newyddion. O, o'n i'n meddwl bod fi wedi gorffan am heddiw. Y newyddion syfdanol ydy fod rhyfel y golff ar ben. A fod Adam Hussein wedi ildio. Ac fe awn ni felly draw i'r tŷ gwynach na gwyn lle mae pencampwr y byd am ddweud gair. Anwyl gyfeillion, Mr President o Unol Daleithiau America. Feil tank newydd o ffred dros y byd. Y deled y bobloedd yn corlan y gyd. Fel bydd o pawb mwyaf yn sicr o'n coel a'n cariad at rhyfel sef rhyfel yr oil. Go, gogoniant, negorychaf. Go, gogoniant, negorychaf. Go, gogoniant, negorychaf. Tarion der Silon Ei ogia, dwi'n gwybod i gael bach o sbal. Diawl, lle rath hynna, dwad? Dwi'n ddim, dim ond gêm oedd hi'n de, Jaco. Ia? Collwr gwael ddeodd hwn rioed, te dwrta. Messi!
Noson Lawen,